Awisin kayo amin kakabsat, ket tumakder tayo, kantayin tayo ti himno Diyos ti Grasya ken Diyos ti Gloria. Diyos ti Grasya, Diyos ti Gloria, anak kabalinit dem. Balangat ang ti Iglesia, biyag natin kaidalan. Siribit dem, turedit dem, iti daytoy a tiyempo. Iti daytoy a tiyempo. Aduda dagiti dakes, alapet kay ken Jesus. Buteng ken dua-dua ti adda, wayaan na kampuman. Siribit dem, turedit dem, iti agda maabiyang. Iti agda maabiyang. Dinadakes ti maikat, ken ti kinabalangguad. Nabak nang iti sanikwak, napanglaw ti kararwa. Siribit dem, turedit dem, tapno di ka mapukam. Tapno di ka mapukam. Yeg na kam lugar na nga to, biyag ni pabilgem kumag. Sika kabalik ti grasyam, amang waya ti tao. Siribit dem, turedit dem, tapno di ka maupay. Tapno di ka maupay. Naturet ka mabumusor, kinadakes to'y lubong. Di pa nakaisalakan, isu ti pagragsakan. Siribit dem, turedit dem, agserbi kami ken ka. Agserbi kami ken ka. Adda ti Apo iti nasantuan na templo na, adda ijay langit ti trono na. Sipsiputan na dagiti tattao iti amin na lugar, ket ammo na no anya dagiti aramiden na. Agkararag tayo. Naindaklan ken man nakabalin nga Dios, ipeksami itiin kami panagyaman ken ka, iti daytoy nga aldaw nga isu nga sagot mo kada kami. Agyaman kami o Diyos, iti panakarimi tatayag sapa, agyaman kami iti parabor, iti kinasalun at dagiti amin nga anak mo, iti daytoy nga oras. Wenno Ama, dawaten mi kadi, iti pamendisyon mo kada kami, kabayatan tin kami panagkanta, panagdayaw, panagdingeg ti sasaom, ken iti panagkararagmi. Sika nga rod o Apo, itiin kami nga pagrukbaban, ken pagserbyan, iti daytoy nga aldaw. Itinagan ni Apo mi Jesus, dagiti dawat ken kararagmi. Amen. Amok ti Diyos, sungbatan na kararag ko. Amok ti Diyos, sungbatan na kararag ko. Nuagbyagak ka na santuan, kinadakes pagpanawan. Amok ti Diyos, sungbatan na kararag ko.
Magibasa kada kayo iti paset ti nasantuan na surat, ang masarakan iti surat ni Salmista David, iti Psalms 133, versikulo maysa aging ganit iti talo ket kastoy iti maibasa. Pagdayaw iti nainkabsatan nga ayat. Nagimbagen when nagsayaaten adag iti tattao iti Diyos, agnaedda anaurnos ken sangsang kamaysa. Awan dumana iti napateg alana, an ibukbok iti ulo ni Aaron ken nagaruyos iti barbas na. Agingga nagayos iti kwelo ti kagayna. Kas iti linaaw iti bantay Hermon nga agtinag iti katurturudan ti Sion. Sadyay iti nangikarya ni Yahweh iti bendisyon na. Biag ngagnanayon nga awan inggana. Ti sao iti daan at tulag. Bendisyon ang katingin abundo, tapno isot paraon ko apo, ken mampukaw tingin nagdakes ko, ketal na ken ragsak masarak ko. Ibasa kada kayo iti naimbaga damag, ang masarakan iti baro atulag, iti surat ni San Juan, kapitulo 20, versikulo 20 kenupat aging gana iti 20 nga siyam, ket kasto iti maybasa, wenno iti sangapulo ken siyam aging gana iti 30 ket maysa, ket kasto iti maybasa. Agparang ni Jesus kadigiti adalan na, iti rumabiin iti dayta, metla nga umunangal daw iti lawas, nagurnong dagiti adalan, impalunet da iti balay gapu ta mabuteng da kadagiti pangpangulo ti Hudyo, napan ni Jesus ket nagtakder iti ayanda, adda kumakapya kada kayo, kinunana, sana impakita kadakwada dagiti imana ken iti bakrang na. Kasta unay ti ragsak dagiti adalan iti panakakita da iti Apo. Kinunamanen ni Jesus kadakwada, adda kumakapya kada kayo. Kas iti panangibaon kanyak ti Ama, kas tamet iti panangibaon ko kada kayo. Idi masaunan daytoy sinang-aw na idaket kinunana, awaten nyo ti Espiritu Santo. Nukpakawanan nyo ti basol dagiti tattao mapakawanda. No saan nyo apakawanan ida, saan damet ang mapakawan. Ti saan na pamati ni Tomas, idi nagparang ni Jesus kadagiti adalan, awan iti maysa kadakwada ni Tomas, ang mauawagan iti singin. Impadamag nga rod dagiti adalan, nga kenkwana, ang nakidada ti Apo, kinuna ni Tomas kadakwada, jak mamati, no jak makita, ken maarikap iti nagdalanan ti lansa kadagiti imana, wenno masagid iti bakrang na. Kalpasan ti maysa lawas nagurnong manen dagiti adalan iti uneg ti balay adda idi ni Tomas. Nakabalunet dagiti ruwangan ngem imay ni Jesus ket nagtakder ti ayanda adda kumatal na kada kayo kinunana kadakwada. Sana kinuna ken ni Tomas kitaom dagiti ima ken arikapom toy bakrang ko. Pukawom tadwadwam ket mamati ka. Apo ken Diyos ko kinuna ni Tomas. Kinuna ni Jesus ken kuana, mamati ka kadi gapu ta nakita nak, nagasat dagiti mamati nupay didak nakita. Adupay dagiti milagro nga inaramid ni Jesus iti matang dagiti adalan na, ngem saan ang naisurat iti daytoy a libro, dagiti nailanad iti daytoy a libro, naisurat, tapno mamati kayo, ani Hesus Kristo, ni Jesus, isu ti Kristo, nga anak ti Diyos. Ket babaon iti daytoy pamati, maadan kayo kuma, iti biag gapo kenkwana. Ni Apo Diyos nagbendisyon, iti panakaybasa, iti paset ti nasantuan a surat. Amen. Ti sa sao, anaragsak, sao ama,
sao anaragsak sa ua na magbiang. Dinggen kan buyayan tayo ti mensahe ti kanta nga ipaay iti Nax Virtual Choir. Madaydayaw iti nagan ni Apo tayo nga Heso Kristo, iti daytoy nga aldaw. May kadwa nga Domingo, iti selebrasyon, kalpasan, iti panagungar. Ket ni Apo Diyos kumay, tagtultuloy, amang bendisyon kada tayo amin, iti daytoy nga aldaw. Ipatay ka din ni Apo Diyos, iti manakabilin ng imana, kada tayo amin, ket awaten tayo, iti nasayaat asalun at iti daytoy nga aldaw. Agkararag tayo
naindaklan ken man nakabalin nga Dios isagot mi ti oras mi iti biag mi ken ti tiyempo mi ken ka iti daytoy nga aldaw. Bendisyon nam nga rod o Apo ti adipen mo nga isu iti mangiboray iti saom kadagiti anak mo nga addada kadagiti na dumaduma nga lugar ken nasyon. Ket pag may maysaan na kami kadi o Apo iti nasantuan anagan mo iti daytoy nga aldaw. Ket dagiti ti dawat ken kararagmi babaon iti nagan ni Apo mi nga Hesukristo. Amen. Ya po Diyos nga rod, iti mang bendisyon kada tayo, iti daytoy nga oras. Ket amok nga mailiw kayo kakabsat, duwa nga Domingo nga joint service dito'y Knox United Methodist Church, duwa nga Domingo nga awan iti Ilocano service, ngem iti daytoy nga Domingo ken kadagiti sumursuno nga Domingo, ket addan iti Ilocano service, tapno mangugyo iti timok babaon iti Ilocano nga sao. Ket amo yung kakabsat iti napalabas nga bulan, ket adda ti call wenno tawag kanyak injay tugegaraw wenno di Cagayan. Daytoy nga pastor isuna ni Reverend Romel Pingad nga isuna ket na-assign idi ijay Batanes Province. Ket gapo iti panagmisyon na sadyay ken panagpastor na ket naddaan iti membro nga agtratrabaho iti Department of Trade and Industry. Daytoy nga membro na ket addaan iti sakit ket gapo iti dayta ket nakitungtong kanyak idi napalabas nga bulan mabalin ket idtoy da nga pasangbayak ditoy Knox United Methodist Church. Ket kunakmet mabalin nalaway ti Knox tapno awatek isuda ket daytoy nga empleyado iti DTI iti Batanes ket adda maoperaan kakabsat. Ket ti doktor na ket adda dito yung Metro Manila ket ngarod iti katapusan iti last week iti March ket nakitungtong nga mapandan ijay Philippine General Hospital for operation. Ngem idi tatay parbangon ket nakaawatak iti damag nga ani Brother Jonathan Diaz ket pimusay iti oras iti 1:45 iti parbangon. So nga saan ka nakaturog idi naawat ko dayjayn kakabsat nga mensahe na kanyak tatay parbangon. Daytoy ket sa anak nga nagkedked ken nagbuteng nga awaten isuda ditoy Knox numampay adda iti COVID kakabsat amok nga daytoy nga kabsat ket kasapulan na titulong. Isu nga pinadagos ko isuda ditoy inikak isuda ti kasapulan da nga gluto ken danom ken dadumay pay nga aramaten iti maysa nga silid ditoy. Ket sa daytoy maragsakanak gapo na saan amok nga nakatulong nga kenkuana sakbay nga nauyos iti anges na tatay parbangon mamatiak nga maidanon na kani Apo Dios no kasano iti kinasayaat tayo nga agserbi kenkuana nga isu na ket addan iti sibay ni Apo tayo nga Hesukristo. Isu nga kakabsat ket iti biag ket apagdarik matlaong apagdarik matlaong saan tayo ako noon nga napigsaak nasalon atak no deyt ko noon tayo nga kukuanak o Apo Dios ti biag ko ket para ken ka iti biag ko ket maaramat iti panagserbiken ka gapota han tayo nga sigurado kakabsat iti biag tayo ket sapay kuma sisigana tayo akan kanayon no anyaman iti dumteng iti biag tayo. Iti daytoy nga aldaw iti sao iti Apo nga iburay ko kada kayo ket mabaon iti daytoy nga naibasak nga pakasaritaan iti biag dagiti adalan ken ni Apo tayong Hesukristo kalpasan iti panagungar na. Ket daytoy yung panguluwak iti panagbutang ngem agtultuloy iti biag. Fear but continue to live life. Agtultuloy tayong agbiag kakabsat.
mamatiak nga iti daytoy nga panawin nga imay iti nakaro nga rigat sagsagabaon tayo gapo iti COVID ket adu dagiti mabuting kakabsat nga rumwar kadagiti pagtainganda wenno apan kadagiti trabaho da wenno kasama ti daytoy nga aldaw iti Domingo ket ECQ ditoy NCR iso nga naka close dagiti simbaan ket da kami laong ti adda ditoy kadduak dagiti volunteer staff para iti media. So ditoy kakabsat ket makita tayo nga kalpasan iti papatay ni Apo ting Hesukristo ket dagitoy nga disipulo ket addada iti maysa nga lugar nga mabutbuteng da. Addada iti maysa nga pagdagusan, pagtaingan nga inrekap da tiridaw gapo iti danag da kadagiti pangpangulo dagiti Hudyo. Adda iti panagbuteng da ngem saan da amo no anya iti aramiden da. Ket daytoy iti maysa nga saludsod kadagiti panpanunot da no isuda ket rumwar ket agpakita da kadagiti tattao. Anya iti intayo nga patyen iti daytoy kakabsat nga kangrunana nangegda ni Maria Magdalena iti dayjay nga bigat nga kinunana nakitak iti Apo, nakitak ni Apo Hesukristo. Ket daytoy ket pudno kadi nga balita damag wenno saan nga naimbaga damag daytoy wenno fake news daytoy. So adda iti Apo kada tayo kakabsat nga ipakita na no kasano iti pannakabalin na iti intero alubong nga mabalin na amin nga aramiden iti kayat na kangrunan nakakabsat iti ina nga panagungar. Ket ditoy kakabsat dagiti disipulo ket madandanagan da ken mabutbuteng da ket dagiti pangulo dagiti Hudyo ngem itataket adda manen iti kabuteng da isu ni Apo Hesukristo. Daytoy iti kabuteng da itatta. Gapuna ta iti panunot da ket no umay isuna ket mapakawanak kadi, mapakawanak nga ta. Anya nga ta iti aramiden na kanyak. Kasjay iti linaon iti panunot da kakabsat. Ngem iti dayjay nga gundaway iti kangrunana iti versikulo sangapulo ken siyam nga kinunana ditoy ket imay ni Apo tayo nga Hesukristo kadakwada. Nagpakita ni Apo Hesukristo ket kunana talna kuma iti umadda kada kayo kinunana kakabsat. Dayjay iti kinunana ni Apo Hesukristo. Nga daytoy met iti kablaw da idi nga panawon. Kasjay iti kablaw da kakabsat. Iso nga no kablawan tayo, dagiti kakabsat tayo, dagiti ka-office mate tayo, ket kuna tayo kadakwada, talna kuma, iti umadda kada kayo. Talna, peace be with you, kunain tayo kadakwada. So nga ditoy, ket kinunan ni Apo Hesukristo kadakwada kakabsat, ditoy imbasak apaset tinasantuan na surat, nga adula unay iti inda nga panagdanag, agdandanag da. Iti dayjay nga gundaway, kangrunana idi nagpakita ni Apo Hesukristo kadakwada. Ket kunana ni Apo Jesus adda kumakapya kada kayo. Sana impakita kadakwada dayjay imana dagiti imana ken iti bakrang na. Ket amuyo gapo iti dayjay nga pannakakita da ken kuana nga nagungar ken nagbiag manen ket nalaos iti ragsakda. Nalaos iti ragsakda ket iti pannakakida da ken kuana. Ket nga rod kinunaman ni Apo Jesus kadakwada namindwa nga kinunana adda kumakapya kada kayo. Dayjay ti imbagana. Ket kinunana kas iti panangibaon kanyak iti Ama kastamet iti panangibaon ko kada kayo.
anya ti kayat na nga sa wanda ito'y kakabsat. Iti Diyos Ama, imbaon na ni Apo Heso Kristo, tapno isalakan na dagiti managbasol. Ken itatam, at damat ni Apo Heso Kristo, nagbiag, manipod di dayjay patay, tapno ibaon na tayo, nga iwaragawag, iti naimbag, adamag. Kasjay iti kinunana kadagitoy nga, adipen na wenno adalan na. Ket anyat inaramid ni Apo Jesus kadakwada, sinang awan na ida, ket kinunana, awaten nyo ti Espiritu Santo. Awaten nyo ti Espiritu Santo. Ket kunana no saan nyo apakawan, no pakawanen nyo, ti basol dagiti tattao, mapakawanda. No saan nyo pakawanen, ida, saan damat ang mapakawan. So, dayjay ti kinunana, kadagiti disipulo na, kakabsat. So, dayjay iti nagbutngan, dagito nga disipulo, iti panakakita da, ken ni Apo Heso Kristo. Amo tayo amin, nga iti panagbuteng, ket isu iti may isang realidad, iti dayto nga panawen. Ngem iti agbiag mo't kakabsat, agtultuloy a panagbiag tayo, ket may isang realidad. Agtuloy tayo, gaputa, adupay iti plano, ken nasayaat nga intay nga aramiden, para iti Apo, para iti panagserbiken ko na. Nga man na minsan nangeg ko iti professor ko, at iduggan no iti biag ti tao, nga adu dagiti inna nga panpanuten para iti masakbayan. Ken para iti panagserbi iti Diyos. So kakabsat, may isang realidad dayto iti panagbuteng. Ken ti panagbiag tayo, tultuloy agbiag, panagbiag ket isumet kat may isang realidad. Kinunatayo ni Tomas ket may isang disipulo nga agdua-dua. Agdua-dua. Ngayon iti kinapudno na ket kasapulan tayo met ni Tomas. Tapno maamuan tayo iti kinapudno. Adda iti panagdua-dua ken kuana, gapo kaskas may isang tao nga naimatangan na no anya iti napasamak ken ni Apo tayo nga Hesukristo. Ngay ni Apo Jesus naparigat, nailan sa ti cross, ket natay, ket naidulin, naipunpun ni Sona. Ken kalpasan na, iti may katlong aldaw, ito yung arod tinapasamak, nagungar iso na. Iso nga, datayo nga kakabsat, adda iti panagbuteng tayo. Ngem, masapul mo't, nga kitaon tayo iti panagtultuloy ng agbyag. Adupay dagiti matulungan, ken adupay dagiti tao nga isu daket mangnamnama kada tayo kakabsat. Isu nga ditoy ipakpakita na laong kada tayo kakabsat daytoy nga mensahe iti daytoy panagungar manen ni Apo tayo nga Hesukristo iti mensahe iti namnama nga daytoy nga namnama ket ti kanuman ket saan na mapukaw kada tayo. Kas kumay itubing niyinaw, nisikog, iti siyam nga bulan. Ket ijay nga siyam nga bulan, ket ti hope, ket adda ijay, namnama. Ket kalpasan iti siyam nga bulan, ket rumwar. Ket ijay makita tayo, iti bunga, dayta nga namnama, ken iti panagdawat, ken ni Apo tayo nga Hesukristo. So makita tayo nga, addamot iti nasayaat nga ibunga na iti panagduadwa ni Tomas ditoy kakabsat. Isu nga kinunana ditoy, iditoy nga napaunog iti panagpamati ni Tomas kakabsat. Nga idi nagparang manen ni Apo ti nga Hesukristo kadagiti disipulo ket kinunana ditoy adda ko makapya kada kayo. Sana impakita kadakwada dagiti ima na ken ti bakrang na ket kastaunay iti ragsakda. Ket kinunana ni Tomas, kinuna ni Tomas ditoy paset tinasantuan na surat kakabsat ti kabadasan ni Tomas nga idi nagpakita ni Apo Jesus ken kuana ket sana kinuna ni Tomas kitaom dagiti ima ken iti
ken arikapom to'y bakrang ko. Ket kinunana pukawam ti duadwam ken mamati ka. Pukawam iti duadwam ken mamati ka. Dayjay kakabsat, iti kayat ni Apo Diyos nga pukawan tayo, iti biyag tayo. Dayjay panagduadwa tayo, ket iti sentro, iti biyag tayo, ket isentro, iti pamati ken kuana. Ket ditoy, nga naibaga ni Tomas, iti puso na, saan laang nagtaod ting iwat na, kakabsat. Iti kinunani, Tomas ken kuana, Apo ken Diyos ko. Ana, kaano nga ta nga imbagayo kakabsat? Dahito nga sao, Apo ken Diyos ko. Diba? Idi rumwar, di apo ko yo, ket kunayo, Apo ken Diyos ko. Idi imimbag kayo, iti sakit yo, ket kinunayo, Apo ken Diyos ko. Ket kastamot iti imbaga ni Tomas. Kinuna ni Jesus ken kuana, mamati ka kadi, gapu ta nakita nak. Ket kinuna ni Apo Jesus, naggasat, dagiti mamati, no pa'y didak nakita. Iso nga kada tayo kakabsat, naggasat tayo. Gapu ta namati tayo ken kuana. Uray saan tayo pa'y isung na nga nakita, ngem nakita tayo babaon kadigiti aramid na kakabsat. Nakita tayo ti Diyos babaon kadigiti pinarswana. Dayta kuma iti laglagapan tayo. Iti pudno na at dati panagbuteng ngem masapol nga agtultuloy iti biag nga iti likudan dagiti adu asuot ken rigat iti daytoy nga panawen. Iso nga iti karit kada tayo kakabsat, iti daytoy nga aldaw. Pudno kadimot laong ayaten tayo iti Diyos. No ayaten tayo iti Diyos, ket awan nga rod iti buteng. Ngamin, awan iti panagbuteng, babaon iti ayat. Nga iti ayat, pukawan na iti buteng kakabsat. Ken iti maudi adda daytoy nga buteng iti daytoy nga agdama nga panawen ngem agtultuloy iti biag. Gapu iti buteng ket isu iti mangpakapsot kada tayo kakabsat, mangparigat iti panunot ken iti biag tayo. Isu iti daytoy nga aldaw ikamatalik tayo ken ni Apo Dios iti biag tayo. Ipaay tayo, iti presensya tayo iti Diyos, iti daytoy nga oras, kakabsat. At daman kada kayo, iti aggurigor, at daman kada kayo, iti agsakit, iti daytoy nga aldaw. Dawatek nga no adda iti kadwayo nga awan ti sakit na, ket ipatayo, iti man nakabalin nga imayo kadakwada. Ket ipaay ni Apo Diyos, iti pamendisyon, iti dayta nga agsakit. Iti daytoy nga oras, awisen kayo kakabsat, ang makipagkararag kanyag. Agkararag tayo. Let us pray. Naindaklan ken man nakabalin nga Diyos. Ipeksami itiin kami panagyaman ken ka, iti daytoy nga aldaw, nga insagot mo kada kami. Agyaman kami ken ni Apo mi nga Hesukristo, nga isu tinangted kada kami, iti pamati o Apo. Ken isuna iti nangipaay iti nasayaat nga salunat kadigiti amin nga anak na. Wenno Ama ang anasantuan madaydayaw kakadi, kadigiti amin nga anak mo iti daytoy nga aldaw. Wenno Diyos itultuloy mi, nga idawdawatan ken ikarkararagan, dagitoy nga anak mo. Bendisyonam kadi ni Ate Beth Reyes o Apo, nga adan iti sakit. Ipatay mo kadi ti man nakabali ng imam ken kuana. Ket sapay kadi o Apo ti umimbag isuna. Kastamot ni Nanay Estrella Margalio. Bendisyonam ti salunat ni Nanay Amor Sermonia. Ni Mami Presi Ancheta, Damanong Jaime Ferrer.
ken ti anak na ni Jamenea Ferrer. Bendisyonan ti salunat kadi ni Manong Raymond Neflas, ni Kabsat nga Simo Andres, Florentino David, ken uray pay ni Manong Dani Pagaduan. When o Diyos, ikadaw-dawatan mi, ken ikarkaragan mi, iti complete recovery, ken ni Kabsat nga Altea, ken iti ubingda, ni Altea sa Clayan Torres. Ken kastamet o apo nga bendisyonam ni Ate Adelina Roman. Ken kastamet o Diyos nga bendisyonam kadi iti ni Mr. Celso Eranya. Ken uray pay iti anak mo apo ni Senya Andres nga nagpositive iti COVID. Ken kastamet o apo digiti kakabsat mi nga health workers iti Pabella Hospital nga anadan iti COVID o apo. Ni Arnel Vides bendisyonam kadi o apo isuna. Ken kastamet o Diyos nga bendisyonam ni kabsat nga Erwin Lim nga isuna ket agday dialysis isuna. Kaasyam kadi ken paimbagom dagitoy nga anak mo apo iti daytoy nga gundaway. When o ama nga nasantuan, si kay tagtultuloy kadi nga mangidalan kada kami iti daytoy nga lawas. Ket bendisyonam kadi o apo ni Brother Joshua Diaz, iti papusay ni Brother nga Jonathan Tatay Parbangon. Ikamatalik mi ken ko apo iti panangiyawid na iti bangkay daytoy nga kabsat na iti Batanes province. Ken bendisyonam kadi dagiti family da iti Batanes o apo iti daytoy nga imay nga suot wenno panubok kadakwada. When amami nga nasantuan, dawatin mi nga bendisyonam dagiti amin nga OFW, iti balasiw taaw. Ikamatelek mi iti indapan nagtrabaho o Diyos, ket sa laknibam kadi isoda manipod iti daytoy nga virus nga imay, iti intero alubong. Kastamat o apo nga bendisyonam iti nasyon mi nga Pilipinas. Sapay kadi ita makarukat kami iti rigat, ket makabangon iti ekonomiya mi o apo. Bendisyonam kadi dagiti negosyante nga handa kadi nga agrikop kadi dagiti rikipan dagiti negosyo da apo tapno makasrek dagiti empleyado da ket madanda iti kwarta apang tustus kadi dagiti kasapulan dagiti pamilyada. Ket dawaten mi nga bendisyonam o apo dagiti amin nga churches wen iglesia mo apo tintero alubong. Bendisyonam dagiti pastor, diaconis, priest, ken dumapay nga mangiwarnak iti naimbaga damag ken kapya. Sapay kadi o apo nga saan mapukaw iti namnama kada kami nga anak mo. Wenno mga nasantuan pakawanen na kami kadigiti addo nga nagbitutan mi iti sangwanam. Ken kastamot nga iraman mi nga kararagan dagiti nga kasangay ni Justin May Antonio. Ken kastamot iti ading na ni Don Miguel Antonio. Bendisyonam isuda iti daytoy nga lawas. Wenno ama bendisyonam iti maramid nga annual conference iti Philippine Annual Conference into no 15, 16 and 17. Bendisyonam iti agpreside o apo iti daytoy nga conference. Wenno mga nasantuan madaydayaw iti nagan mo iti daytoy nga aldaw. Ket dagiti iti dawat ken kararag mi babon itinagan ni Apo mi nga Hesus Kristo kas manubot ken mangisalakan mi. Amen. Madaydayaw iti Dios ket isu ti panawen nga maited dagiti sagsagot tayo iti Apo. Masapol nga mangitugot iti tunggal maysa iti sagot kas mayanurot iti imparabor iti Apo a Dios yu. Ket kakabsat ited tayo dagiti sagsagot tayo iti bank account iti Knox United Methodist Church nga daytoy screen tayo tulungan na kami kadi tapno kasta ket dagitoy nga ipaayo ket maaramat iti agdultuloy nga panagserbi tayo iti Dios ditoy nga iglesia
Ni Apo Diyos ko may ti agbendisyon, kadag iti trabaho yo, ken ti pamilya yo, ken iyadayo na kayo ni Apo Diyos, iyadayo ni Apo Diyos, da kayo ti anyaman as saksakit. Ken kastamot nga, sapay kuma, ta agtultuloy iti panangaywan ni Apo tayong Hesus Kristo kada kayo. To'y sagot nga yegni, nagpaot ako kwa. Ada kami agay man. Agyaman kami ken ka o Diyos, iti kinimbag mo, kadag iti amin nga anak mo, nga iti likodan, nga dadag iti krisis ti biyag, katagtultuloy iti panangipaay mi, kadag iti kasapulan iti iglesia mo o Apo. Bendisyon nga ro ditunggal pamilya, kamatalikmikan ka, dagiti pagbirokan da, dagiti negosyo da, ken oray pa iti salunat da. Itinagan ni Apo mi Jesus, dagiti dawat ken kararag mi. Amen. Madaydayaw itinagan ni Apo ting Hesus Kristo, ket agtultuloy nga rod iti serbisyo iti Lucano kakabsat. Iti tunggal aldaw iti Domingo. Ket sapay kumata, ipaay tayo iti presensya tayo, iti Apo. Ket tultuloy tayo nga ikararagan, dagiti kakabsat tayo nga daan iti sagubanit iti daytoy nga aldaw. Ket ni Apo Diyos kuma iti agbendisyon kada kayo nga addaan iti gurigor ken sagubanit. Ket ni Apo Diyos kuma iti mangpaimbag kada kayo. Baboon kadig iti medisina ang makatulong tapno kastaket umimbag kayo. Ket ni Apo Diyos ko may tagbendisyon, ket ti Philippine Annual Conference kakabsat ket maaramid into no 15, 16, and 17. Iti daytoy nga bulan. Ket idawdawatan ken ikarkararagan da kami o Apo, iti daytoy nga maaramid a konferensya, iti daytoy nga tawen. Ket awisen kayo nga rod, akantaon tayo, iti kanta o nasamit a kararag. Ipanakto
kararag tayo. When umami nga nasantuan, madaydayaw ka, iti dayto nga aldaw. Kahit itultuloy mi nga daw-dawatan o apo, dagiti anak mo nga dagurigorda, ni Victoria sa Monte, bendisyon na miso na kadi o Diyos, iti dayto nga gundaway, ikamatalik mi ken ka o apo ti salunat na. Kahit sagidam ka diti fiscal ang bagina, kahit maikat ti gurigor na. Ken kastamat o apo, dagiti amin nga anak mo, nga saan nga niniganan iti dayto nga aldaw. Ket paset da iti dawat ken kararagmi iti dayto nga oras ken dayto nga lawas. Wenno ama nga nasantuan, madaydayo ka iti biag ti sagdom kalmaysa kada kami. Ket pudno launa iti kunan kinanamo apo, nga ti kapya ket umadda kadi kada kami amin nga anak mo. Adda kadi kapya iti uneg iti tunggal pagtaengan dagiti anak mo iti dayto nga kanito. Kapya nga addaan kami tinasayat nga salunat, kapya nga addalata dagiti kasapulan ni miti inaldaw, kapya nga agtutunos dagiti anak mo iti dayto nga kanito uray pay adda dagiti krisis iti biag. Wenno ama itultuloy mi nga daw-dawatan ni kaning karkaragan dagiti leaders mi iti Ilocano, the Sir June, Sister Neri, Brother Jimmy, ni Manong Sammy Landingen, Brother Willie Navarro, Sister Corazon Navarro, ken ni Sister Leia Antonio. Dagiti nga leaders mi ti Ilocano, nagtutuloy iti panang bendisyon mo kadakwada, even ni Judge nga Larida. Wenno ama, aramaten na kami nga agserbiken ka iti dayto nga lawas, ket si kakadi o apo iti mangiturong iti saksa kami, no sa dinuman iti pangiturongam kada kami. Ket apo Dios iti saom kadi, itagtalinaed iti biag iti sagtunggal maysa kada kami. Ket dagiti ti dawat ken kararagmi, babon iti nagan ni Apo mi Jesucristo kas manubot ken mangisalakan mi. Amen. Iyama ken anak kuma, ken Espiritu liwliwa, dayawen nga ipangruna, ti langit ken ti daga. Amen. Ket ita awaten tayo tinaindaklan nga bendisyon nga gapu itinagan ti Dios Ama. Babon ti anak na isu ni Apo Jesucristo nga isu ti dalan, isu ti pudno ken iti biag. Ken babon ti panakikadkadwa ti Santo Espiritu, isu kumay ti awaten ti tanga wan patinggana. Amen. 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 Madaydayaw itinagan ni Apo ting Jesucristo.